culte de dimanche. 자, 어떤 사람들한테는 이 주일 예배가 그냥 하나의 습관적인 예배일 수 있습니다. Pour certaines personnes, le culte de dimanche peut être une des habitudes. 근데 어떤 분한테는 굉장히 중요한 날이 될 수가 있어요. Mais pour d'autres personnes, ça peut être un moment très important. 그 은혜 받았던 사람들이 보면은 한 번 은혜 받았는데 인생이 바뀌는 그런 경험들을 실은 간증하고 있죠. Nous pouvons voir beaucoup de personnes qui ont reçu la grâce et qui ont reçu la grâce une fois dans leur vie et qui ont changé leur vie. 그래서 우리가 하나님 앞에 예배드리러 나올 때 주일에 대한 예배에 대한 의미나 생각을 좀 많이 하시고 나와야 돼요. Et c'est pour ça que lorsque nous venons devant le Seigneur pour lui rendre le culte, il faut bien réfléchir à la signification du culte. 세상에서 성공한 사람들도 나를 굉장히 중요하게 생각합니다. Même les gens qui ont réussi dans ce monde, ils vont valoriser les jours qu'ils vont vivre de manière importante. 그리고 세상 사람들이 어떤 중요한 일을 할 때는 반드시 나를 잡아요. Et puis aussi, ceux qui ont réussi, ils vont fixer des rendez-vous pour utiliser leur temps de manière utile. 그 심지어는 점쟁이를 찾아가서 그 날이 좋은 날인지 나쁜 날인지 물어보기도 하죠. Et parfois, il y en a qui vont aller voir des chamans pour voir si les jours qu'ils ont choisis sont les bons jours pour certains événements importants. 근데 그거는 이제 결국 귀신한테 잡히는 날이기 때문에 결국은 무너지게 되는 거죠. Et ce genre de choses, bien sûr, ça apporte des conséquences négatives puisque ce sont les démons qui agissent. 하나님도 나를 굉장히 소중하게 다루셨어요. Même Dieu a considéré que les jours sont très importants. 그래서 6월절 절기를 지키라고 말씀하시고 또 3가지 절기를 만들어서 꼭 그날을 지키라고 말씀하시고 C'est pour ça que Dieu demande de commémorer le jour de la Pâque, de commémorer les 3 fêtes qu'il a instaurées. 구원받은 하나님 자녀들도 만약에 있잖아요. 지나온 날에 대한 의미가 없다면은 저와 여러분들이 아마 실패한 인생이 될 겁니다. Et si, de la même manière, les enfants de Dieu qui sont sauvés n'ont pas de conception importante de ces jours que nous avons passés, nous sommes en train de peut-être vivre une vie d'échec. 이 지나온 날에 대한 하나님이 주시는 의미를 찾을 때 그 사람이 결국은 하나님의 실패를 성공으로 바꾸는, 쉽게 말하면 축복을 누리게 되는 거죠. Mais si nous retrouvons cette signification des jours que nous avons passés avec le projet de Dieu, alors les moments d'échec peuvent aussi être des moments de réussite. 여러분들 오늘 예배로 나왔는데 오늘 예배가 진짜 의미가 어떤 의미를 가지고 있는지 이걸 한번 생각해 보셔야 돼요. Et aujourd'hui, vous êtes là pour rendre le culte à notre Dieu et il faut réfléchir à quelle signification cela porte. 예배는 하나님께 드리는 거잖아요. Le culte est rendu à Dieu. 구약 성경에는 이 예배 때 반드시 피제사를 드리도록 했어요. Et à l'époque de l'Ancien Testament, on devait absolument tuer des agneaux pour faire un culte. 그 그리스도의 십자가의 피를 상징하는 거죠. Parce que cela symbolise le sang du Christ qui a été crucifié. 신약 시대 때는 그 그리스도께서 완전히 다 해결하셨기 때문에 예수 그리스도 이름으로 하나님께 나아가도록 말씀을 주신 거죠. Et à l'époque du Nouveau Testament, le Christ a résolu tous les problèmes, donc nous pouvons aller devant Dieu par Jésus-Christ. 그래서 우리가 예수 그리스도 이름을 의지해 가지고 하나님께 예배할 때 굉장한 축복이 회복되는 거예요. Et si nous nous confions ainsi au nom de Jésus-Christ, nous resterons d'énormes bénédictions. 그래서 주일은 복음을 회복하는 날이에요. C'est pour ça que le jour du Seigneur, c'est le jour de restauration de l'évangile. 하나님께서 복음 안에다가 모든 것을 다 담아서 우리한테 주신 거거든요. Parce que Dieu a mis toutes les bénédictions à l'intérieur de l'évangile. 그 복음의 능력을 회복하는 날이 주일날이다. Et le jour du Seigneur, c'est le jour où nous restaurons cet évangile. 그래서 오순절 날에 하나님께서 마가다락방에 성령 충만을 부어 주신 겁니다. C'est pour ça que le jour de la Pentecôte, Dieu a versé le Saint-Esprit à l'église de la Chambre-Haute de Marc. 하나님께서 그렇게 약속하셨던 모든 축복을 다 회복하는 날이 오순절 날 그 마가다락방이었다. Et ce jour de la Pentecôte à la Chambre-Haute de Marc, c'était justement le jour où ils allaient restaurer toutes les bénédictions que Dieu leur a accordées. 그리고 하나님께 예배드리는 날은 하나님의 절대 계획인
임마누엘의 축복을 회복하는 날이다. Et puis le culte, le jour du Seigneur, c'est également le jour où nous restaurons la bénédiction d'Emmanuel que Dieu a lui-même restauré. 하나님의 자녀가 어떤 문제와 사건 속에서도 임마누엘 될 수 있다면 반드시 승리합니다. Si l'enfant de Dieu, dans n'importe quelle circonstance, il arrive à être dans la bénédiction d'Emmanuel, il va absolument triompher dans sa vie. 요셉이 노예로 팔려갔는데 그 현장에서 하나님이 함께하는 축복을 누렸다 이 말이에요. Joseph a été vendu comme esclave, mais sur le terrain même, il s'est réjoui de la bénédiction d'être avec Dieu. 다윗이 죽음의 위기 속에서 여호와는 나의 목자시라고 고백했다. David, lorsqu'il faisait face à des dangers de mort, il confessait que l'Éternel était son berger. 그러니까 예배를 통해서 그 임마누엘의 축복을 온전히 회복하는 날입니다. Et donc, à travers la bénédiction d'Emmanuel, nous restaurons toutes les bénédictions que Dieu nous accorde. 임마누엘의 축복을 회복하다 보면은 하나님이 주시는 기도 제목이 탁 나오는 거예요. Et en restaurant la bénédiction d'Emmanuel, nous retrouvons les sujets de prière donnés par Dieu. 그게 바로 하나님이 주시는 언약이죠. Et c'est ça, l'alliance donnée par Dieu. 그 하나님이 주시는 언약은 반드시 성취가 되어집니다. Et cette alliance que Dieu nous donne va absolument s'accomplir. 이게 예배의 의미입니다. C'est ça la signification du culte. 그래서 하나님께서 이 날을 축복하시는 거예요. Et c'est la raison pour laquelle Dieu bénit cette journée. 할렐루야. 그래서 구약 시대 때는 안식일을 기억하여 거룩하게 지키라. C'est pour ça qu'à l'époque de l'Ancien Testament, Dieu leur demande de se souvenir du sabbat et de le sanctifier. 심지어는 아무 일도 하지 말라. Il leur dit même de ne rien faire, de ne pas travailler ce jour de 심지어는 sabbat. 이 안식일을 어기는 사람을 죽이라고까지 말씀하셨어요. Il a même demandé de tuer les personnes qui dérogent à cette règle. 그 말의 의미는 죽이는 데 목적이 있는 게 아니에요. Mais là-dedans, dans cette règle, l'objectif ce n'est pas de tuer les personnes. 왜 안식일을 구분해서 지키라고 하시냐 하는 거죠. Il faut savoir pourquoi Dieu insiste autant pour respecter cette règle. 여러분들 이거는요. 이제는 날의 개념 아니거든요. Et donc, mais maintenant, ce n'est pas une question de jour, 예배의 의미입니다. mais c'est une question de culte. 하나님이 함께하는 임마누엘 축복을 온전히 회복하는 예배를 회복하라는 겁니다. Il faut restaurer maintenant le culte qui nous permet de restaurer la bénédiction d'Emmanuel. 그렇다면은 저와 여러분들이 예배를 회복하면 어떤 축복을 받게 되느냐 오늘 그 말씀을 회복해야 돼. 찾아내야 됩니다. Et donc, à travers la parole d'aujourd'hui, nous devons retrouver les bénédictions qui sont restaurées au moment où nous avons la réussite du culte. 예수님이 제자들과 함께 밀밭 사이로 지나가게 됐단 말이에요. Donc nous voyons dans le texte que nous avons lu Jésus en train de marcher au milieu d'un champ d'épis, 그날이 안식일이었어요. mais un champ de blé et ce jour-là c'était le jour du sabbat. 근데 이제 막 이렇게 다니시다 보니까 밥도 제대로 못 챙겨 먹은 거예요. Et donc puisqu'il était en train de marcher tout le temps, il n'avait pas pu manger à ce moment-là. 그래갖고 제자들이 지나가면서 있잖아요. 그 밀이삭을 잘라가지고 쉽게 말하면 비벼갖고 먹은 거예요. Et donc en fait ils ont arraché des épis et mangé le blé qui sortait de ces épis. 그걸 가지고 바리새인들이 안식일을 어겼다라고 지금 비난하고 있는 겁니다. Et à cause de cela, les pharisiens sont en train de critiquer Jésus et ses apôtres en disant qu'ils ont pas respecté le sabbat. 하나님께서 안식일을 거룩하게 지키라고 아무 일도 못하게 했거든요. Alors que Dieu lui-même, il a demandé de ne rien faire, de ne pas travailler le jour du sabbat. 그러니까 그 쉽게 말하면 바리새인들, 유대인들, 제사장들 이런 사람들이 생각을 한 거예요. 어디까지가 일이냐? Et donc les pharisiens, les juifs, les scribes, ils ont réfléchi et ils se sont dit jusqu'où on peut aller dans cette règle de ne 그래가지고 pas 있잖아요. travailler. 여기는 일이고 이거는 일이 아니고 하는 것들을 법으로 만든 거예요. Et donc ils ont défini des règles de ça c'est du travail et ça c'est pas du travail. 여러분들 그 남의 밀밭에 들어가갖고 밀을 손으로 따서 비벼 먹는 건 도둑질 아닙니다. Et il 유대인들한테. faut savoir qu'à l'époque, pour les juifs, entrer dans un champ de blé et manger des épis, ce n'est pas du vol. 그래서 가난한 사람들이나 배고픈 사람들을 위해서 말씀 속에서도 배려를 한 거예요. Mais même dans les règles appliquées, il y a cette considération des gens pauvres, des gens qui ont faim, qui peuvent aller manger. 근데 남의 밭에 들어가갖고 낫을 댔다. 그러면 도둑질입니다. Mais s'il y en a qui utilisent des instruments pour couper des épis, là, à ce moment-là, ça devient un vol. 그는 배고픔을 면하기 위해서가 아니라
그 재산을 훔쳐가기 위해서 나설된 거기 때문에 그건 도둑질입니다. Et si on utilisait des couteaux pour les arracher, cela signifie qu'ils veulent prendre de la richesse des autres, donc ça c'est considéré du vol. 근데 안식일에는 남의 밭에 들어가갖고 미리삭 비벼 먹는 그것까지도 하지 마라. 그것도 일이다. 이렇게 법을 정한 거예요. Mais les Juifs ont considéré que même manger, arracher les épis de blé le jour du sabbat était hors de la loi. 그래갖고 바리새인들이요, 그 미리삭 따먹는 그 제자들을 보고 안식일도 안 지킨다. 어떻게 그런데 너희가 하나님의 사람이냐 이렇게 비난을 한 거예요. Et donc les pharisiens, en regardant les apôtres en train d'arracher les épis et manger le blé, ils ont dit comment vous pouvez être les hommes de Dieu alors que vous ne respectez pas le sabbat. 또 마가복음 3장에 바로 넘어가면은 예수님께서 안식일에 손 마른 자를 고칩니다. Et puis tout de suite après, dans le chapitre 3, on voit Jésus en train de guérir un homme qui avait la main sèche. 그래서 그 예수님께서 안식일에 이랬다 이래가지고 또 고발을 한 거예요. Et donc les pharisiens l'ont accusé en disant que Jésus a travaillé le jour du sabbat. 그래서 예수님께서 그 문제에 대한 답을 오늘 말씀을 통해서 주시는 겁니다. Mais Jésus est en train de donner la réponse, la solution à ce problème. 저와 여러분들이 예배의 축복을 온전히 회복하게 되기를 주의 이름으로 축복합니다. Et je bénis aujourd'hui de restaurer la bénédiction de culte intégralement. 근데 첫 번째입니다. Premièrement, 안식일을 주신 이유를 유대인들이 놓쳐버린 거예요. la première chose à voir, c'est que les Juifs ont perdu finalement la raison de nous avoir donné le sabbat. 그러니까 이유는 놓쳐버리고 쉽게 말하면 안식일을 지켰냐 안 지켰냐 이것만 가지고 지금 제자들을 비난하고 예수님을 고발하고 예수님을 죽이려고 했다니까요. Donc les Juifs, alors qu'ils ont perdu la raison de nous avoir donné le sabbat, ils sont juste en train de critiquer les gens qui n'ont pas respecté certaines règles qu'ils ont fixées. 그럼 그 안식일을 누가 만들었냐? Mais qui est-ce qui a créé le sabbat? 하나님께서 만드신 거예요. C'est Dieu lui-même qui l'a créé. 그래서 창세기 1장에 보면은 하나님께서 천지를 창조하신 내용이 6일 동안 창조하신 내용이 상세하게 나옵니다. Dans Genèse chapitre 1, nous voyons le détail de la création du monde, du monde. 그리고 2장으로 딱 넘어가면은 바로 안식하셨다는 내용이 딱 나옵니다. Et on voit à partir du chapitre 2 que Jésus, Dieu a fait une pause. 여러분들 여기에는 굉장히 중요한 원리가 들어 있습니다. Et là-dedans, il y a un principe très important. 하나님께서 우리 인간을 창조하실 때 우리 인간만 하나님을 만날 수 있고 하나님과 소통할 수 있는 영적인 존재로 창조하신 거예요. Lorsque Dieu a créé l'humanité, il a créé comme des êtres spirituels qui ont la capacité de rencontrer Dieu. 그리고 그 인간에게 세상을 정복하고 다스리는 모든 축복을 다 주신 거예요. Et à cet homme, Dieu leur a donné également la bénédiction de dominer, assujettir ce monde dans lequel ils étaient en train de vivre. 이 원리 속에 우리 인간이 하나님의 축복을 진짜 누리는 원리가 딱 들어가 있는 거예요. Et dans ce principe de création, il y a le principe d'être du bonheur de l'humanité. 그러니까 우리 인간은 하나님을 만나야 되고 하나님으로부터 축복을 받고 힘을 얻고 권세를 얻고 능력을 받아서 세상을 정복하고 다스릴 때 진짜 행복할 수 있다라는 것을 설명하는 거예요. Et cela explique finalement que c'est seulement au moment où l'homme est avec Dieu qu'il peut se réjouir, qu'il peut obtenir le vrai bonheur de sa vie. 그래서 이 축복을 놓쳐버리면은 여러분들 우리가요 그냥 실패하는 게 아니고 완전 실패해 버립니다. Mais si nous perdons cette bénédiction, ce n'est pas un simple échec, mais notre vie est complètement dans l'échec. 저와 여러분들이 진짜 이 예배의 의미를 회복하시기를 주의 이름으로 축복합니다. Et je bénis donc de restaurer le principe du culte. 그래서 안식일을 만드셨는데 실은 하나님께는 안식이 필요 없잖아요. Et donc que Dieu a créé le jour du sabbat, mais Dieu en fait n'a pas besoin de se reposer. 하나님이 주시는 안식, 예배, 하나님을 만나는 축복을 통해 가지고 영적인 힘을 얻어야 된다 이 말이에요. Mais tout cela signifie que à travers ce repos donné par Dieu, il faut recevoir la force, la grâce de Dieu. 왜 그러냐 하면은 성경에만 이걸 밝히고 있는 거예요. Pourquoi? Parce que seule la Bible est en train de nous le révéler. 아무도 모르게 우리 인간에게 고통을 가져다 주는 존재가 있는 거예요. C'est que la Bible nous révèle qu'il y a un être qui existe, qui apporte la souffrance à l'humanité. 그 이걸 모르면은 시간이 지나면은 자기도 모르게
영적 문제가 들어와서 결국은 망하게 되는 거예요. Et si nous ne sommes pas au courant de cela, alors sans être inconsciemment, on est constamment en train de courir vers l'échec. 그러니까 이게요. 예배 안 드리면 벌 받고 예배 드리면 축복 받고 지금 이런 단순한 내용이 아니에요. Et ce n'est pas le simple principe de bénir la personne qui est au culte et maudire la personne qui n'est pas au culte. 우리가 축복을 누리고 영적인 비밀을 회복할 수 있는 굉장한 영적인 원리가 이 속에 숨겨져 있는 거예요. Mais dans ce passage, il y a un principe très important de nous réjouir de la bénédiction, de la force spirituelle accordée par Dieu. 결국 이게 안 되면요. 성공하고 난 다음에도 정신적인 문제, 마약 문제, 결국은 가정 문제 이래갖고 무너지는 거예요. Et finalement, si on n'est pas capable d'avoir cette bénédiction, même après avoir réussi, on tombe dans des problèmes de famille, dans des problèmes de drogue et d'alcool, etc. 그래서 안식일만큼은 하나님께 집중하면서 하나님이 주시는 힘과 능력, 축복을 회복하라는 거예요. Et donc au moins le jour du sabbat, il faut restaurer cette bénédiction que Dieu nous accorde et cette grâce que Dieu nous accorde. 할렐루야. 그래서 아무 일도 하지 말라는 게 목적이 아니에요. Et donc l'objectif, ce n'est pas de dire qu'il ne faut pas travailler le jour du sabbat. 하나님께 집중하라는 겁니다. L'objectif, c'est de se concentrer à Dieu. 말씀에 집중하라는 C'est de 겁니다. se concentrer sur la parole de Dieu. 예배에 집중하라는 Se 겁니다. concentrer sur le culte. 보호자의 축복을 집중해서 받으라는 겁니다. Recevoir la bénédiction du trône en étant concentré à Dieu. 그래요. 여러분들요. 주일만큼이라도 여러분들 집중해서 은혜 받으시기 바랍니다. Et donc, au moins le dimanche, il faut que vous soyez concentrés sur le culte. 유대인들이 이걸 놓쳐버린 거예요. Et c'est ça que les Juifs ont perdu. 그러니까 있잖아요. 하나님의 말씀을 전부 다 율법적으로 딱 가지고 와갖고요. 했냐 안 했냐 이걸 가지고 들이대면서 사람들을 정죄하고 막 이랬단 말이에요. Et donc, finalement, ils ont pris la parole de Dieu, ils ont appliqué la règle en étant d'un point de vue légalisme, et ils ont simplement cherché à comprendre est-ce que les gens ont respecté la règle ou non. 말씀을 주신 목적을 놓쳐버리니까 그게 율법주의가 돼버리는 거예요. Et puisqu'ils ont perdu l'objectif de la parole qui nous a été donnée, ça devient du légalisme. 할렐루야. 저와 여러분들은요. 하나님의 은혜 받아야 영적인 힘이 회복되고 승리할 수 있습니다. Et nous pouvons restaurer la force spirituelle seulement si nous recevons la grâce de Dieu. 그게 하나님께서 우리 인간에게 주신 최고의 축복입니다. Et c'est ça la meilleure bénédiction que Dieu a accordée à l'humanité. 그래서 여러분들 예배가 회복돼야 돼요. Donc il faut restaurer le culte. 예배가 기다려져야 돼요. Il faut attendre le culte. 예배를 통해서 영적으로 모든 문제가 끝나버려야 돼요. Et à travers le culte, il faut résoudre tous nos problèmes. 예배 때 주셨던 말씀을 가지고 우리가 충만히 내 영적 상태가 바뀌도록 진짜 기도해야 돼요. Il faut prier pour que, à travers la parole que nous recevons dans le culte, que notre état spirituel soit transformé. 유대인들이 이걸 놓쳐버리니까요. 안식일이 변해갖고 완전히 있잖아요. 율법 지키는 날 이렇게 딱 바뀌어버리고. Et les Juifs ont complètement changé cela et ils ont considéré simplement que le jour du sabbat, c'est le jour où il faut respecter plein de règles. 얼마나 철저하게 지키려고 막 법을 만들었는지 몰라요. Et ils ont cherché à être tellement à détailler les règles. 그 전에도 제가 좀 설명을 드렸잖아요. Et je vous ai expliqué la dernière fois un petit 뭐 peu. 예를 들면은 5km 이상 걸으면은 이건 일이다. 이런 식으로 정했다니까요. Et par exemple, s'il marchait plus de 5 km par jour, alors ça devient du travail. 그러면은요. 안식일 예배드리러 딱 나오는데 5km 밖에 사는 사람들은 어떻게 해야 됩니까? Mais qu'est-ce qu'ils doivent faire s'ils sont en dehors des 5 km, s'ils veulent venir faire le culte? 그 일하면 안 되니까 예배드리러 못 오는 거잖아요. Ça veut dire que si on ne doit pas travailler, on ne peut pas venir au culte non plus. 토요일 날이 안식일이거든요. Et puis c'est le samedi, le jour du sabbat. 그러니까 그런 사람들은 금요일 날 미리 5km를 걸어와. Et ce genre de personnes, ils vont marcher à l'avance 5 km le vendredi. 그래 내가 여기까지 왔으니까 여기다 표시해놓고 다시 집에 가요. Et donc ils vont mettre un signe comme quoi ils ont déjà marché jusqu'au vendredi et ils repartent chez eux. 그래갖고 안식일 날 걸은 거 여기까지 걸은 거는 이제 걸은 거 아니라 여기서 어제 왔다 갔으니까 내가 여기 표시해놨으니까 여기서부터 여기까지가 5km 안 되니까 나는 안식일에 안 걸었다. 이렇게 얘기합니다. Et donc ils considèrent qu'ils partent à partir de ces 5 km et qu'ils continuent par derrière et donc ce n'est pas du travail. 왜 안식일을 지키라 하는지 이유는 놓쳐버리니까요. 전부 다 율법주의가 돼버리는 거예요. Et puisqu'ils perdent la raison pour laquelle il y a le sabbat,
tout devient du légalisme. 그러니까요. 유대인들이요. 망할 수밖에 없는 거예요. Et donc, les Juifs sont obligés d'être détruits. 안식일의 주인이 누구십니까? Qui est le maître du jour du sabbat? 오늘 그리스도라고 말씀하고 있습니다. On dit que c'est le Christ. 그 안식일을 만드신 분, 안식일의 주인 되신 그리스도를 유대인들이요. 완전히 율법주의에 빠져갖고요. 십자가에 못 박아버린 거예요. Donc c'est ce Christ qui a instauré le sabbat, qui a créé ce jour de la bénédiction. Les Juifs l'ont crucifié. 저와 여러분들도요. 이 예배의 축복을 놓쳐버리면은 결국은 있잖아요. 우리 인생이 실패하게 되는 거예요. Et de la même manière, si nous perdons cette bénédiction du culte, finalement notre vie sera dans un échec. 두 번째입니다. Deuxièmement, 안식일의 주인이신 그리스도. le Christ, le Seigneur du sabbat. 천지를 창조하신 성삼위 하나님이 일곱째 날을 거룩하게 하셨다. Et donc Dieu de la Sainte Trinité qui a créé ce monde, le ciel et la terre, il a sanctifié le septième jour. 그리고 복되게 하셨다. Puis il a béni. 그리고 하나님도 안식하시고 인간에게도 안식을 주셨다. Et Dieu lui-même, il s'est reposé et il a donné du repos aux humains. 그 하나님이 구별을 하신 거예요. Et donc Dieu lui-même, il a distingué ce jour. 축복의 날로 구별하신 거예요. Il a distingué comme un jour de bénédiction. 영적인 날로 구별하신 거예요. Il a distingué comme un jour spirituel. 병든 것들을 회복할 수 있는 날로 구별하신 거예요. Il a distingué pour que ce soit un jour de restauration des choses qui sont malades. 세상에서 받았던 스트레스나 모든 문제들을 해결할 수 있는 날로 구별하신 거예요. C'est le jour qui a été distingué pour résoudre les problèmes, les stress reçus dans le monde. 그래서 십계명을 보면요. 다른 계명들은 전부 다 하지 말라 이렇게 돼 있는데 안식일은 거룩하게 구별하여 지키라 이렇게 말씀하셨다니까. Et donc, quand on regarde les 10 commandements, la plupart des commandements disent qu'il ne faut pas faire ceci et cela, mais pour le jour du sabbat, Dieu demande de respecter, de commémorer ce jour. 쉽게 말하면 적극적으로 우리가 마음을 다하여 힘을 다하여 적극적으로 지키면서 하나님께 예배드리라 이 말이에요. C'est d'être à l'avance pour respecter, louer notre Dieu ce jour du sabbat. 그래서 제자들이 바리새인들이 제자들을 비난하는 걸 보면서 구약의 안식일은 바로 영혼과 생명을 살리는 날이라고 예수님께서 설명을 하는 거예요. Et donc Jésus est en train d'expliquer aux pharisiens qui sont en train de critiquer que le jour du sabbat, c'est le jour où nous sauvons les personnes. 할렐루야. 안식일 날은 살리는 날입니다. Donc le jour du sabbat, c'est le jour du salut. 저와 여러분들이요 영적으로 힘을 얻어야 돼요. C'est le jour où nous sommes fortifiés. 그래갖고요 내 영혼부터 살려야 돼요. Il faut fortifier d'abord notre âme. 마음과 생각에도 힘을 얻어야 돼요. Il faut être fortifié dans nos pensées et dans notre cœur. 세상에서 나가서 승리할 수 있는 하나님의 말씀으로 충만해져야 Il 돼요. faut être rempli de la parole de Dieu qui nous permet la victoire dans ce monde. 그래서 있잖아요. 이 다윗도 쉽게 말하면 배고플 때 성전으로 피했는데 너무 배가 고파갖고 제사장들만 먹을 수 있는 진설병을 다윗과 그 함께한 사람들이 먹지 않았느냐. Donc Jésus prend cet exemple en disant David, il s'est enfui au sein du temple et il avait faim et donc il a mangé le pain de proposition qui était destiné seulement aux sacrificateurs. 하나님께 드려진 진설병 떡은 제사장들만 먹게 돼 있고 일반 쉽게 말하면 국민들, 시민들은 이스라엘 백성들은 못 먹게 돼 있단 말이에요. Donc les pains de proposition qui sont mis dans le temple, c'était seulement destiné aux sacrificateurs. Les peuples ne peuvent pas en manger. 근데 다윗이 자기 따라다니는 사람들하고 같이 소년들하고 같이 사울 왕을 피해 갖고 도망가다가요. 성전으로 피했단 말이에요. Mais David s'est enfui dans le temple car le roi Saül a voulu le tuer, donc il s'est caché dans le temple. 그때 먹을 게 없는 거예요. Mais il n'y avait pas de quoi manger. 그 제사장들만 먹는 그 진설병을 다윗에게 줬다니까요. Et donc ils ont mangé ce pain de proposition. 그 예수님께서 지금 구약의 법을 가지고 와서 다윗도 그 법을 어겼는데 근데 하나님께서 그 다윗을 살리지 않았냐? Mais en prenant donc cet exemple de l'Ancien Testament, Jésus est en train de dire que alors que David a dérogé à cette règle, il a été sauvé par Dieu. 할렐루야. 안식일 날은 사람을 생명을 살리는 날입니다. Donc le jour du sabbat, c'est le jour de sauver les hommes, les 여러분들 personnes. 교회 와서 안식일 날 예배드리러 와고
사람들하고 갈등하지 마세요. Donc le jour du sabbat, en étant au culte, ne soyez pas en conflit avec des personnes. 하나님께서 예배를 주시는 이유가요. 우리가 다 부족하기 때문에 하나님의 은혜 받아갖고 다 살리라는 거예요. La raison pour laquelle Dieu nous donne le culte, c'est pour que nous soyons dans la grâce, que nous puissions sauver les personnes. 그래서 예수님께서 이걸 가르쳐 주시려고요. 안식일에 38년 된 병자도 고치신 거예요. Et pour pouvoir l'enseigner de manière plus directe, Jésus a même guéri la personne qui avait la main sèche depuis 또 다음 38 ans. 본문에 마가복음 3장에 나옵니다. 손 마른 자도 안식일 날 Et on 고쳐버렸다니까요. verra dans le chapitre 3, il a guéri cette personne malade depuis 38 ans et la personne qui avait la main sèche. 할렐루야. 안식일은 구약의 율법입니다. Et donc le jour du sabbat, c'est une loi dans l'Ancien 그 Testament. 안식일의 주인공이 누구냐? 바로 예수 그리스도입니다. Mais qui est le héros de ce jour du sabbat? C'est Que Jésus-Christ. 그 예수 그리스도께서 이 땅에 오셔서 십자가 지심으로 모든 것들 다 완성하셨어요. Et ce Jésus-Christ, il est venu sur la terre et il a accompli toutes choses sur la croix. 이제는 안식일이 날의 개념이 아니다 이 말이에요. Et donc maintenant, le jour du sabbat, ce n'est pas une question de 이제는 jour. 예배의 개념이다 이 말이에요. Maintenant, c'est une question de culte. 그래갖고 원래는 토요일이 안식일이거든요. Donc normalement, c'était le samedi, le jour du sabbat. 근데 예수님께서 십자가 지시고 부활하시는 사건은 이후에요. 이 초대교회가요. 안식 후 첫날, 즉 주일날 모여서 예배드리기 시작한 거예요. Et donc, après que Jésus soit crucifié et soit ressuscité, l'Église primitive a commencé à se réunir le jour suivant du jour du sabbat. 할렐루야. 그래서 있잖아요. 예배를 통해서 하나님이 원래 주시려고 했던 안식, 그 축복을 다 주시겠다는 겁니다. Et donc, à travers le culte, Dieu souhaite nous accorder toutes les bénédictions qu'il a préparées. 오늘 이 pour le jour 본문 du 말씀에 이렇게 돼 있죠. Donc, c'est ce qu'on voit dans le texte. 안식 27절입니다. 안식일이 사람을 위하여 있는 것이요 사람이 안식일을 위하여 있는 것이 아니다. Dans le verset 27, on dit « Puis il leur dit, le sabbat a été fait pour l'homme, et non l'homme pour le sabbat. 이 말씀을 제가 묵상을 하는데 목사인 내가 제일 많이 이 말씀 들어야 되는구나. » Et en méditant sur cette parole, je me suis dit, en tant que pasteur, je dois écouter le plus ce message. 저는 어릴 때부터 신앙생활을 하다 보니까 이게 저도 모르게 착 각인된 거예요. Et moi, en vivant cette vie chrétienne depuis mon enfance, inconsciemment, c'est quelque chose qui est imprimé. 그래 예배를 안 지키는 주일을 안 지키는 성도들 보면은 마음이 되게 안타까워. Et moi, j'ai un cœur attristé quand je vois des membres qui ne respectent pas le jour du 마음이 Seigneur. 불편한 거죠. Une partie du cœur qui est mal à l'aise. 근데 제가 이 말씀을 묵상하면서 이거 내가 생각을 좀 바꿔야 되는구나. Et en recevant cette parole, je me suis dit, je dois changer mes pensées. 그래서 예배가 진짜 필요한 거 아니냐. Et je me suis dit, c'est pour ça que le culte est nécessaire. 정말 저들이 힘을 얻고 답을 얻고 완전 승리하도록 정말 도와야 되는구나. Et il faut les aider pour que ces personnes puissent être fortifiées à travers le culte. 여러분들 안식일은 살리는 날입니다. Donc le jour du sabbat, c'est le jour pour sauver les personnes. 우리 교회가 그 축복 누립시다. Il faut que notre église soit dans cette bénédiction. 어떤 문제 있는 사람도 와서 살아나도록. Pour que, quel que soit le problème qu'une personne peut avoir, que cette personne soit sauvée. 어떤 다민족들이 와서도 이 복음으로 살아나도록. Quelles que soient les multiethnies qui arrivent, que cette personne soit sauvée par l'évangile. 할렐루야. 세 번째입니다. Troisièmement, 모든 날의 주인이신 그리스도. le Christ Seigneur de tous les jours. 오늘 사모가 주보를 들고 저한테 와갖고 이 제목이 왜 이러냐고 나한테 묻더라고요. Et il y a ma femme qui est venue me voir ce matin avec le papier. Elle m'a dit, pourquoi le titre est comme ça? 아니 이 제목에 도라는 단어가 들어가야 되느냐 이렇게 묻더라고요. Et elle a dit, est-ce qu'il faut ajouter le mot même dans le titre? 그게 안식일의 주인이신 그리스도 이래야 맞잖아요. Parce que la phrase normale, ce serait Christ Seigneur du jour du sabbat. 근데 안식일에도 주인이신 그리스도. Mais le titre, c'est le Christ Seigneur même le jour du sabbat. 그래갖고 내가 성경을 한번 읽어봐라. 제일 마지막에 보면은 성경에 그렇게 기록되어 있다. Mais c'est la Bible qui dit ça, en fait. Le Fils de l'homme est maître même du jour sabbat. 그리고 이미 28절을 보세요. Dans verset 28. 이러므로 인자는 안식일에도 주인이니라. De sorte que le Fils de l'homme est maître même du sabbat. 이 말의 의미가 뭡니까? Qu'est-ce que cela signifie?
모든 날의 주인이다 이 말이에요. C'est qu'il est maître de tous les jours. 할렐루야. 하나님은 안식일을 진짜 축복받아 가지고 모든 날을 다 살리기를 원하시는 Et 거예요. donc Dieu souhaite que nous soyons bénis le jour du sabbat pour sauver tous les autres jours. 그게 예배 드리는 이유지요. C'est ça la raison de faire le culte. 예배 한 번 드렸기 때문에 그냥 다른 날은 내 마음대로 산다 이게 아니라니까요. C'est pas que parce que j'ai vécu le jour du Seigneur et donc les autres jours je vis n'importe comment. 그래서 예배를 통해서 여러분들 안식일 예배뿐만 아니라 모든 날을 회복하게 되기를 주의 이름으로 축복합니다. Et donc je souhaite que vous arriviez à restaurer tous les autres jours de votre semaine à travers le jour du sabbat. 그러면 어떤 축복을 우리가 누릴 수 있습니까? Alors quelle bénédiction Dieu nous a préparé? 하나님이 어떤 축복을 약속하셨습니까? Quelle bénédiction Dieu nous a promis? 하나님께서 어떤 축복을 지금 준비하고 계십니까? Quelle bénédiction Dieu est en train de préparer? 그 첫 번째가 성삼위 하나님이 우리와 함께하겠다는 약속입니다. Le premier de cela, c'est il nous a promis que Dieu de la Sainte Trinité soit avec nous. 여러분들 이 축복은요 예배를 통해서 가장 많이 회복해야 됩니다. Et il faut restaurer cette bénédiction le plus Alléluia. avec le culte. 여러분들 예배 때 있잖아요. 하나님이 함께하는 이 축복이요 진짜 회복돼야 돼요. Pendant le culte, il faut véritablement restaurer cette bénédiction d'être avec Dieu. 그래서 예배 때 조금 한번 집중 한번 해보세요. Et donc essayez de vous concentrer le moment du 여러분들 찬양 부를 때요 가사를 생각하면서 하나님께 한번 집중 한번 해보세요. Lorsque vous chantez, il faut réfléchir à la parole, se concentrer à Dieu. 다른 분이 대표 기도할 때요 그 기도하는 내용 하나하나를 들으면서 하나님 저렇게 되게 해주시옵소서 집중 한번 해보세요. Et concentrez-vous également la prière lorsque une personne vient prier pour le culte, que cette prière soit accordée. 예배 오기 전에 준비하면 더 은혜가 넘칩니다. Si on se prépare avant le culte, c'est encore plus rempli de grâce. 오늘 장로님이 이진아 장로님이 오셔가지고 목사님 어제 피곤하셨어요 이러더라고. Il y a l'ancienne Genali qui m'a dit Pasteur, tu étais fatigué hier? 왜 그러세요? 하고 Et je lui ai dit pourquoi? 주보가 굉장히 늦게 올라와 가지고요. Et c'est parce que le prospectus était disponible un peu tard. 그 이제 우리 카톡방에 이제 전날 주보 이제 내용을 이렇게 올리잖아요. Parce qu'on met à disposition des fidèles la veille du dimanche pour le prospectus. 그거는 제 잘못이 아닙니다. Et je lui ai dit, ça ce n'est pas ma faute. 제가 주보를 내용을 다 만들어 갖고 우리 하민이한테 보냅니다. Et moi j'envoie le prospectus une fois que c'est terminé. 그럼 하민이가 통역 번역 다 달아 가지고 다시 저한테 보내줍니다. Et il va traduire le contenu et il me renvoie. 그러면 제가 이제 그때 올립니다. Et à ce moment-là, je le mets à disposition. 그 이제 어떨 때는 저는 기다리다가 지쳐서 잡니다. Et parfois j'attends mais je m'endors parce que je suis fatigué. 그 어떨 때는 새벽에 일어나고 올 때도 있습니다. Et parfois il m'arrive de les mettre le matin tôt. 근데 장로님 이제 그 얘기를 하시는 이유가 있어요. Il y a une raison pour laquelle elle dit ceci. 장로님은 토요일부터 예배를 준비하시는 거예요. Parce qu'elle se prépare pour le dimanche. 이제 그 내용이 올라오면은 미리 찾아서 읽어보고 기도하고 준비하시려고 잘 기다리는 거예요. Parce que ces contenus, elle veut les lire à l'avance, préparer à l'avance. 그래갖고 이제 제가 이 메시지 하면은 좀 빨리 안 되겠습니까? Et si je fais ce message, peut-être que les choses vont s'accélérer. 하나님께서 아드님에게 역사하셔서 Que Dieu agisse à mon fils. 근데요 진짜 준비가 되어지면요 하나님 더 큰 은혜가 있습니다. Parce que si nous sommes préparés, il y a une meilleure grâce. 성삼위 하나님의 축복을 진짜 회복을 하는 거거든요. Il faut véritablement restaurer la bénédiction de Dieu de la Trinité. 근데 성삼위 하나님이 우리한테 주시는 축복을 뭐라고 얘기했냐? 보좌의 축복이라고 얘기합니다. Mais la bénédiction que Dieu nous accorde, c'est la bénédiction du trône. 그게 우리의 배경이에요. Et c'est notre arrière-plan. 왜? 하나님께서 보좌에 앉아서 우리 가운데 역사하시니까요. Pourquoi? Parce que Dieu est assis sur le trône et il agit dans notre vie. 그렇게 보좌의 축복을 가지고 지금 우리와 함께 하시고 그 능력을 주기를 원하시고 누리기를 원하신다 이 Et 말이에요. avec ces bénédictions du trône, Dieu souhaite nous les accorder, de nous accorder la puissance qui vient avec. 그 능력이 임하면은 성령의 능력으로 말미암아 과거, 현재, 미래를 다 살리기를 원하신다 이 말이에요. Et donc c'est avec cette puissance et à travers la puissance du Saint-Esprit, Dieu souhaite sauver
le passé, le présent et l'avenir. 이 축복을 제일 많이 회복하는 날이 예배다 이 말이에요. Et donc le jour du culte, c'est le jour où nous restaurons le plus ces bénédictions. 여러분 이 축복을 진짜 회복해 버리면은 이제 이 축복을 가지고 세상으로 현장으로 들어가게 된다 이 말이에요. Et si nous avons véritablement restauré ces bénédictions, nous pouvons aller sur les terrains avec cette puissance. 그렇게 될 때 예수 그리스도의 권세로 말미암아 공중 권세 잡은 흑암을 완전히 결박하게 된다 이 말이죠. Et par la puissance de Jésus-Christ, nous pouvons complètement lier les ténèbres qui sont en train de contrôler ce monde. 할렐루야. 하나님께서 우리에게 주시는 축복은 위로부터 오는 축복입니다. La bénédiction que Dieu nous accorde, ce sont les bénédictions qui viennent du haut. 특히 영적인 힘 이거는요 하나님만이 주실 수가 있는 겁니다. Et surtout la puissance spirituelle, seul Dieu nous l'accorde. 그래서 하나님께서 우리에게 영적인 힘을 주시는 거예요. Et donc Dieu nous donne la force spirituelle. 우리 렘넌트들이요 이 영적인 힘을 회복하면 하나님이 주시는 지혜를 얻게 되는 거예요. Et si les remnants restaurent ces forces spirituelles, nous recevons la sagesse de Dieu. 거기에서 체력, 경제력, 인력이 다 나오는 겁니다. Et c'est de là que viennent les forces physiques, matérielles, financières et toute autre force. 그러면요 말씀을 통해 갖고 하나님의 언약이 딱 잡혀지는 거예요. Et nous arrivons à saisir l'alliance de Dieu à travers la parole. 그래가지고 현장 들어가기 전에 진짜 여러분들 은혜 받으면요 현장 들어가기 전에 말씀을 통해서 미리 언약으로 보여주시는 거예요. Et si vous recevez vraiment la grâce, avant même d'aller sur les terrains, Dieu nous montre à l'avance. 그걸 CVDIP를 한다. C'est ce qu'on appelle la bénédiction CVDIP. 이렇게 되면은 우리 인생의 목적과 방향이 237 치유 서밋으로 해갖고요 다 살리게 된다. Alors, l'objectif et la direction de notre vie sera sur la guérison, le sommet et le salut des 237 nations et 5000. 할렐루야. 하나님께서는 예배를 통해서 이 축복을 진짜 찾아서 누리고 회복하고 힘을 얻기를 원하신다. Et Dieu veut qu'à travers le culte, que nous puissions restaurer toutes ces bénédictions. 이 힘을 가지고 세상으로 들어가라는 얘기죠. Et avec cette force, il faut aller sur les terrains. 그럼 여러분들 진짜 이걸 누리면은요 현장에 딱 들어가면은 정말 이 답이 없어가지고 방황하는 영혼들이 싹 보이는 거예요. Et si vous avez cette puissance et que vous allez sur les terrains, vous verrez les personnes qui n'ont pas cette solution et qui sont en train de mourir. 예, 그 사람들한테 우리 답 가지고 있으니까 답 줄 수 있는 거죠. Et puis, puisque nous avons la solution, on peut donner la solution. 할렐루야. 여러분들에게 이 축복이 회복되기를 주의 이름으로 축복합니다. Et je bénis de restaurer cette bénédiction. 자, 결론입니다. En conclusion, 그래서 하나님이 원하시는 날, 그날에 우리가 집중하자는 거예요. et donc il faut se concentrer sur ce jour qui est voulu par Dieu. 그래서 여러분들 우리 유럽 집회를 앞두고 집중 캠프 하는 겁니다. Et c'est pour ça que nous menons cette campagne intensive avant la conférence européenne. 이제 한 주간 조금 더 남았는데 여러분들 한 번 도전해 보시기 바랍니다. Il reste encore à peu près une semaine. Encore une fois, lancez-vous dans le défi. 보니까 이제 한 명씩 도전하는 사람들이 자꾸 불어나는 것 같아요. Et je vois maintenant de plus en plus de personnes qui sont dans ce défi. 우리 렘넌트들도 한번 도전해 보시기 바랍니다. Je veux que les remnants puissent également se lancer. 매일 아침 하루를 시작할 때 여러분들 학교 갈 때 여러분들 새벽기도 메시지 그거 쫙 들으면서 한번 가보시기 바랍니다. Essayez d'aller à votre travail, à l'école, en écoutant ce message. 아침에 일어나서 좀 말씀 딱 듣고 한번 기도해 보시기 바랍니다. Le matin, en vous réveillant, écoutez la parole et priez Dieu 한번 집중해 보자는 거죠. pour avoir un temps de concentration. 하나님께서 어떻게 하시는지 우리가 보자는 거죠. Et regardons ce que Dieu va faire. 할렐루야. 예수 그리스도는 모든 날의 주인이시고 안식일에도 주인이십니다. Jésus-Christ est le Seigneur de tous les jours et du jour du sabbat. 결론으로 첫 번째가요. 한 번만이라도 나의 주인을 바꿔보면 어떻겠는가? Et est-ce qu'on ne pourrait pas changer de Seigneur de notre vie une fois dans notre vie? 여러분들 이미 예수 그리스도를 영접했습니다. Nous avons déjà accepté Jésus-Christ. 하나님 자녀입니다. Nous sommes enfants de Dieu. 그렇다면은 문제와 사건 앞에서 한 번만이라도 진짜 예수 그리스도를 주인으로 바꿔보면 어떻겠냐? Et donc, devant des problèmes et circonstances, essayez de changer une fois dans votre vie de Seigneur, de maître des choses. 만약에요, 정말 내 생각 내려놓고 내 경험, 사람들의 말 다 내려놓고 있잖아요. 예수님, 하나님의 계획이 뭐냐?
이걸 붙잡고 진짜 기도해서 인도받으면은요. 여러분들 인생에 여러분들 기적이 일어납니다. Et si nous pouvons vraiment changer cela et vérifier quel est le projet de Dieu, alors il y a vraiment le miracle de Dieu. 두 번째입니다. Deuxièmement, 이번에는 교회 주인을 그리스도로 바꿔보면 어떻겠는가? et qu'est-ce qui se passe si nous changeons le Seigneur de l'Église par le Christ? 우리 중직자분들도 꼭 이 말씀 기억하시고요. Il faut que les responsables d'Église se souviennent de cela. 실은 누구보다도 목사인 제 자신이 가장 이 말씀을 지금 붙잡고 있습니다. Et plus que tout le monde, le pasteur, moi-même, je dois saisir ce message. 그래서 교회의 주인은 그리스도다. Le Seigneur de l'Église est le Christ. 나는 그 심부름꾼일 뿐이다. Et je ne suis que son serviteur. 세 번째입니다. Troisièmement, 산업과 직장, 학업의 주인도 그리스도라는 사실을 알고 진짜 한번 드려보자 이 말이죠. et même le maître de notre travail, de nos études, c'est le Christ. 여러분들이요 한 번만이라도 이걸 진짜 체험하면은요 여러분들요 하나님께서 역사하시는 것을 보게 됩니다. Et si nous pouvons expérimenter ceci une fois dans votre vie, vous allez expérimenter l'œuvre de Dieu dans votre vie. 그러니까 나는 내 생각에는 그게 안 되고 상황도 안 되는데 하나님의 계획이기 때문에 내가 순종하겠습니다. 이제 이거 한번 해보자는 거죠. Essayons de faire cette obéissance au Christ alors que les conditions, parfois les circonstances ne le permettent pas. 그게 어떤 일이 됐든 간에요. Peu importe de quoi il s'agit, 하나님 앞에 딱 서서요. et on se met devant Dieu 왜냐 하나님 자녀니까요. parce que nous sommes enfants de Dieu. 우리가 보좌의 축복을 체험해봐야 되는 거 아닙니까? Il faut que nous ayons cette expérience de la bénédiction de Dieu. 여러분들 이 축복을 진짜 체험하게 되면요 여러분들 인생이 바뀌어 버린다니까요. Et si vous avez vraiment cette expérience, votre vie va changer. 그냥 응답이 오는 게 아니에요. Ce ne sont pas de simples réponses qui vont arriver. 완전한 응답이 옵니다. Ce sont des réponses complètes qui vont 내 arriver. 힘으로 하면은요 여러 가지 부작용도 따라오거든요. Si je faisais avec simplement mes forces, il y aura des conséquences. 근데 하나님의 방법으로 하면요 계속해서 완벽한 방법으로 옵니다. Mais si on fait selon les méthodes de Dieu, les choses seront de plus en plus parfaites. 여러분들 진짜 한번 해보시기 바랍니다. Donc essayez de le faire. 예, 제가 또 한번 얘기해 볼게요. Et je vous le dis encore une fois. 예, 저는 지금도 이거 계속 확인하고 있기 때문에 이 말씀을 드리는 거예요. Et même maintenant, je le vérifie toujours, donc c'est pour ça que je vous le dis. 제가 프랑스에 들어올 때 우리 집을 구해야 되는데 이걸 도와줄 수 있는 사람이 아무도 없는 거예요. Moi, quand je venais en France, je devais trouver un logement, mais personne ne pouvait nous aider. 그러니까 이제 뭐 유학생들한테 물어보니까 뭐 프랑스 존이라고 있는데 거기 한번 글을 올려보는 게 어떻겠냐 이 정보 준 게 다예요. Et je posais des questions aux étudiants, mais la seule information, c'était qu'il y a un site pour les Coréens et c'est peut-être bien de mettre une annonce dans ce site. 그때 하나님께서 그런 상황을 만들어 주신 거죠. Et donc Dieu nous a permis d'avoir ce genre de situation. 정말 도와줄 수 있는 사람이 아무도 없었어요. Et vraiment, personne ne pouvait nous aider. 그러니까 하나님께 기도할 수밖에 없죠. Et on ne pouvait que prier Dieu. 진짜 기도했거든요. Et j'ai vraiment prié. 왜냐? 집 구하는 게 어렵다는 걸 너무나 잘 알기 때문에. Parce que je savais que c'était difficile de trouver un logement. 그런데 하나님께서요. 한 번만에 두 번 다른 곳 두 번도 방문 안 하고 한 번만에 방문해 갖고요. 지금까지 거기 살고 있다니까. Et en une visite, on n'a même pas fait d'autres visites. Et jusque-là, on est en train de vivre là-dedans. 그 지금도 살면 살수록 야, 진짜 하나님이 좋은 집 주셨다. Et même maintenant, je me dis, même plus je vis, plus Dieu nous a accordé 물론 un bon logement. 뭐 돈만 많으면요. 더 좋은 집, 더 좋은 환경 많아요. Et bien sûr, si on avait plus d'argent, on peut avoir de meilleurs environnements, bien 근데 sûr. 경제나 환경이나 여건이나 뭐 상황이나 모든 것들을 고려해 갖고요. 완벽한 집을 주신 거예요. Et donc Dieu nous a donné quelque chose qui correspond très bien à la situation et à l'environnement qui nous était face. 진짜 그리스도를 한번 주인으로. Donc acceptez le Christ comme le maître de votre vie. 예배의 주인공이 그리스도입니다. Le maître du culte est Jésus-Christ. 우리 인생의 주인이 그리스도입니다. Le Seigneur de notre vie est Jésus-Christ. 모든 날의 주인이 그리스도입니다. Le Seigneur de tous les jours est Jésus-Christ. 저와 여러분들의 가장 중요한 거 그 주인도 그리스도입니다. Même la chose la plus importante de votre vie, c'est le maître, c'est le Christ. 승리하게 되기를 주의 이름으로 축복합니다. Je bénis ta foi à la victoire. 기도하겠습니다. Prions. 하나님 감사합니다. Dieu, nous te remercions 우리를 이 복된 날, 축복의 날, 보좌의 축복을 누리는 날 예배 가운데로 인도해 주시니 감사합니다. Merci de nous avoir conduits à ce jour béni, à ce jour où nous recevons ta grâce. 하나님, 이 축복을 놓치지 않고
정확하게 붙잡고 그리스도를 주인 삼는 귀한 시간이 되도록 시작이 되도록 역사하여 주옵소서. Et nous voulons que ça soit un début important de nous réjouir de la bénédiction du culte du Christ en nous. 말씀 붙잡고 그리스도로 주인만 바꾸었는데 하나님께서 응답하셨다는 증거와 포럼들이 계속 일어나도록 역사하여 Et 주옵소서. permets-nous de continuer, de voir les preuves et les réponses alors que nous n'avons que changé notre maître de la vie. 예수 그리스도 이름으로 Nous 기도드렸습니다. avons prié au nom de Jésus-Christ. 아멘. Maintenant, nous allons donner à notre Dieu avec joie.